Розорена люштура. Допусти чежні, дай стече із нас, як у сутєла тек тренуту задоволена, а у овісницу ілузіяма і вічної потрази за сродним душом натірай, дай зачі з люштури, у кої упорно негіра доживляне ужитки, кое никогда не назива правим именом, боячи се да ће нестати, као што се светло у њеним очима гаси сваки пут кад наученом кретњом затвориш врата за собом.